Puilano norokno hambai yapharo ani YouTube channel ni bisingtwi puilani video paithak jora nai tongdi. Tei ani channel o kwtal hwnkhe subscribe khaidi. Subscribe khaimani yagulo nini yagra o bell kaisa tongnai, o bell o click khaidi. Aboni pore all option phainai, all o click khai tongdi. Joto slai swkang ani channel o video upload khaikhe nwngno nuknai. Tini ang norokni bwskango kaisa songmung kwtal tubui phaikha, breakfast, phungni eba sairik sanja horni. O breakfast songmungno ang tini norokni bwskango phunuknai. O songmungno norok ani channel ni bisingtwi nuknai. Songnani bagwi tiyar wngwi phaijak chini bukhuk, bini bisingtwi chwng tabuk songmung nailaiano. Tinini o songmung phunukmani hinkhe besibak chini Tiprasa dopha bwrwi bwsarokni bagwi tei buma wngwi jara tongnai borokni bagwi, bishes kore tinini o songmung. Chwng songna rwngyani bagwi onek jagao chwng hamjwk wngwi kaijagwi thango, onek jaga rogo kok tai tai rok sajago. Aboni bagwi chwng kaisa songmung bo, songnani kwrwng bo belai kheno nango. Aboni bagwi norok ani channel ni bisingtwi norok sal brum brum no nuknai. Aboni bagwi norok subscribe khai tongdi. Puila bono ang Arshibad ata naharkha. Jesa ata bai phano norok khalai mano. Aboni ulo ang kaham khe doliwi, som rok riwi tei chama thok bai bulkha. Bulmani yagulo ang ojon khai budul khai nahakha. Norok bo nokni itsa khai budul khalai di. Aboni yagulo ang hulkha, kaham khai hulna nangnai. Aboni yagulo ang tabuk karai boksanai. Karai boksani yagulo chini aboni logi chwng ghee rinai. Ghee ojon khai rina nangnai. Norok bisi rinani muchung khai bisi ri mano. Hai phano bisi rikhai akainai chai miya wngnai. Kisa poriman ang je sukari waskani ridi. Ghee tungbaimani ulo ang ata khichomkha. Omono kaham khe omo hai khe mix khaiwi chwng phiroknai, phirokkha. Phirokmani yagulo teisa omo hai khe ulta pulta khai kaham khe ghee no chwng mix ma khainai ata bai baksa. Aboni yagulo teisa phirok naharkha. Omo hai khe kwchak kwchak khai muna nangnai. Tei ghee bahai wnglak. Tei ghee norok chanani hinkhe omo hai branded ghee no nangnai. Aboni yagulo ang tikhlaikha, nainaidi bwswk soft, ekdom norom wngwi tongo, nainaidi belai chanani aram. Thokya bo thok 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 thok, belai tasting, belai thoknai. Norok chai naidi, ekdom norom. Nahanadi ani yak bai ang norokno phunukgano, nahadi, nahadi, nahanadi. Khub first class. Omai khe norok chai.